Hello kids, today we will learn table of 4. So let's start. 4 1 ja 4, 4 2 ja 8, 4 3 ja 12, 4 4 ja 16, 4 5 ja 20, 4 6 ja 24, 4 7 ja 28, 4 8 ja 32, 4 9 ja 36, 4 10 ja 40. Let's learn once again. 4 1 ja 4, 4 2 ja 8, 4 3 ja 12, 4 4 ja 16, 4 5 ja 20, 4 6 ja 24, 4 7 ja 28, 4 8 ja 32, 4 9 ja 36, 4 10 ja 40. Bye bye friends, see you in next video.